Shalom, Horas. Pajukpa ita muse lau menigati hatan itu hatta nagawi zabinta epistel tanggal 10 Oktober tahun 2021. Tapahibul marhatta. Asini roham adihamu dohot damai siat Jehovah amatai dohot siat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hata sian barita nauli nanang rang-rangatta jala atusatta lau patugu haporsiatta laos gabe panogu-nogu dihita di ngulutta siganu pari dienet sian surat natu halak Heber biduonom ayat 10 satu ayat 20 songonom manidok di bakasana iya debata wari do dipakai lau patuduhon tuak kasitian baga-bagai tahina naso olo mubai asa dapotan apo-apo na mergugu hita horhonon ni na dua partinadan naso olo muba ay naso tarbayan debata mergabus tusido hita marhapurusan lao barsitiopan tupak kirimon na dijulutai nasongon sao ni todita doi nahot jala na tugu na manorusi sahat tu bagasan ni ribe-ribe tu sido bogot patujulutta ima Jesus na gabi situan ni malim salilig-lilig na mangihuton horong ni si Melkisedek itu saat tu sima pajahaw di hatan itu hatta siya berita nahuli na naik satu satta lau madapot lomo ni rohani Jehovah Yesus Kristus to di perubadia tuhatta na sasari di ngulutta sinuangon martua manangise pe na mabigi mameop mapartodihon doho makanguluhon hata nang lomo ni rohani tuhattai amin. Tasigati ma hata ni barita nauli asa dapot hita ipolana na marguna patugu haporsiota jalan na laos manogu-nogu hita di dalan na sitong mangihutod Jesus Kristus si hokop pita. Di tonahon uduan ni huria do tema ni jamita turpukon manoktong do debata dangulumuba. Na perjulu hadiriot dohot padanna na solumuba. Di Heber 10 ayat 8 diodolhon do madok ia Jesus Kristus songonina tuari songonido sadarion laos ido rodi saliling ni lilingna dihani Kristus ido nahot dang muba alai manok tong saat rodi saling lilingna hadirionna margati soring do rumang manang wujud ni hadirion na pinakena adorak soroi bana gawe jolma hata ni Jehovah na manoktong do ibana di diri ni Jehovah dung gabe daging manang gabe jolma hatai ima Jesus Kristus anak ni dewata takas do jolma songo kita ibana sorang tangis mekel mangan minum magodang, marpikir, marsiajar, mangulau-ulaun, mate. Tukehe ibana sa kamatean, gabe marumang tod di ibana. Todion boy patuduhod dirina songon jolma natangan na marbokas pangalabangan, dohot adorana marbokas panulangan. Boy ibana rak manga dohot akasisian na, jala marumang jolma di ida sisian nai ibana manaik tu Banua Gijang. Di Banua Gijang holan ibana sadiri do na ubaboto songo dia rumang ni dirina. Dang bohita mar spekulasi taringot tusi. Ro ibana manopot akasisean manak pangihut na marumang tod di perbadia. Jadi yang go rumang manang wujud hataridan ni Jesus Kristus boido muba manang margatti
Hobar tu hataridan na pinilit na sa diri pakyon na. Atong dihana do na soramuba. Hade bataon na. Debatado hatai, debatado anaki, jala debatado tod di purbadiai. Holanido, dang. Doho do haluaon naksakap hatuaon, naung ni pada ton na marhite uwari banak sumpah, na niwarihon na yang dia sumpahkan. Patupaon na, disaluhut hajol maon. Madua jala mertua majol manaulu dapotan sian haluaon dot hatuaon. Pinatupan itu hani. Haluaon dot hatuaon ni ido sihirimon ni ganup na persea. Jala manoktong do sihirimon ni. Alanido ban bui akajol sia sudut tu sudut dapotan haluaon dot hatuaon pinatupan ni Yesus Kristus i. Termasuk kita mang inang anggir pinaribot na inaholongan itu hatta. Ala nahok do si hirimoni na pinerbagan itu hattai. Sian na julu satu nuak satu rodi aja lihat satu hari pada humani. Paduahon sian hatorangan ni dapat hitar nani do ni surat Tuhan Heberi arong dua pertinadan. Nasulu mube di debata asadapotan apo-apo manang dorongan na margugo ganuk na porsia lau mangeahi aha hinirim ni rohana molodung sahati bana tu huta hapurusan ni tondina. Na duai ima perjulo Jahova Yesus Kristus to di purbadia ima debata na hot rodi saliling-liling na. Debata na soadong didirina gebus. Na paduahon haluaon naksakap hatuaon ni padatun ni Jehova marhite uwari manak sumpah na. Isi ni wari na ini pabuwa di Yohanes tulis seplonong. Tardumo dia seplonong bi. Ay songono doholong ni rohan ni debata di pertibion pola do anak nanda sesadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di bana. Asa hangoluan na saliling-liling na di bana. Jadi kedapotan hanguluan na saliling-liling na ganup si hutu Yesus Kristus. Itu si kirimoni. Salah satu. Molo tusi Abraham hatuaon na diwarihod Jehova madok. Huwape ho gawe bang sunabulun jala pasu-pasukku maho jala babel gauku guarmu asa gawe pasu-pasu. Jala pasu-pasukku akan nama masu-masu ho. Jala turuakku akan nama burai ho. Jala dapota pasu-pasu marhite-hite ho salu takabang sonitaron di sada Musa 12:21 tu. Audo Jehova na parwar hoko sian ni halakar sdim mangaleo tuho tano on bahet teteanam Musa 11:5. Jala sopar situ tuho tu pahaku jala babak kitokku ho gabe oppu perseden ya kabangso. Jala marroas ya kwa karaja saya pahotokku do padaku tuho do tu pinoparmu sugut marsudut-sudut gabe pada saliling-liling na babua au gabe debatam dohot debata di pinoparmu sugut jala leonokku tuho dohot pinoparmu sugut tano paisok latam munuaing hima sadok tano kanan bahan pertohapan saliling-liling na jala debata nasida au ninna tuhatta sada Musa 17 onup 1 elu. Tiki holdo si Sara diwarihud Jehova tu si Abraham kepada hatu auriswi. Jala tiki mai sorat manang mahiadu mengembara do si Abraham di pada tano manak sambulo nahot di ibara dohot dia kapoparanna. So kita na mengembara di tano di pedetun aong sambulut tanahot rosenggelina. Ala Jehova do badoki pos do rohani si Abraham. Dangulu Jehova mergaus, pasti do saut ni Jehova. Ala nunga marsumpah Jehova madok sakap hatuaon si jalon ni si Abraham nak peparana. Tumpos do rohana dalam mangudu pakirimunna na pasti do masa selhut nai. Baga-baga ni Jehova gabi uzakan nahot tu pakirimun ni si Abraham.
Nak peso di bereng ibana dope poparanna, na songgo dan ngiri di topi laut, dohot songgo dan di biteng di langit, dohot tano Israel sebelum di poparanna, tumbas sai tu guru pakiribanna. Na tutu manak pasti doi komasa tu ibana, dohot tu poparanna ni warihon di Jahobai. Sejarah perhatutuhon, na sasau di sudi, na hinirim ni si Abraham. Gabe opuni godang bangso do si Abraham, jalatano Israel gawe sabudu di poparanna. Alai tawoto ma, si hirimon di si Abraham, leonon ni Jehovah tibana, akka si hirimon di tanodoe, di Portibion. Mangalubiani sian nahinirim ni si Abraham, imadakolan nahinirim di tanoon, alai doho do na di banua gijang, imahangudu saling liling na, di padat tu Jehovah leonon na marhiti Yesus Kristus anak nasi paduai. Tu ganup jolma. Sabulu dito dita di banua gijang. Haluaon dohot hatuaon na niwarihon di Jehovah di bagasan Yesus Kristus, pasti do masa. Jala jalon ni ganup na satia manghihutu Yesus Kristus. Songon nama satu halak na tersilang di siamun ni Yesus di Golgota. Ibana dapotan haluaon dohot hatuaoni ala diwarihon Yesus mandok. Sadarion doho rap doho tau di paradiso. Songoni nama satu ganup na mate manang modding di bagasan haporseon tu Tuhan Yesus Kristus uban na didok di pangkaponi. Mertua makana mati di bagasan Tuhan ni olak nion rori saleleng di liling na. Calon na sila ma akka upanin na niulana. Na patuluhon, Yesus Kristus anak ni dewata si padua, si tean perluhutan, si topak kahasiangan, silem ni hasangapun ni Jehovah, suman manang rumang bujut ni hadirion ni Jehovah, si payas jol masih dosa, nang hudul di siamun ni hatongamon na digijangi, so na tersurat di Hebersare 2:1, ido di parade Jehovah di ganu perdosa, gabe huta hapurusan, na mangalubiani huta hapurusan na pinabuana di buku Opak Musa 35 do di buku Joshua 21:21. Didok di si akan naso sangaja membunuh sasalak. Boido palua diri siap pertubulun ni perlulu menghindari balas dendam. Tuhuta hapurusan alai dang boy haruar siani. Adorak so di pamasa dope paruhuman na adil tuibana. Dosa wolod do mabunuh zolma. Jalek ko di pamate do si pabunui. Alai molo naso disengaja do mabunuh mangagohosan di zolma. Arong dope di pabuni pangodingan. Satu na buiwa na patorang na sasitong na diadopan di panguhum manang hakim. Alai molo haruar ibana siak kuta hapurusani, boido perlulu manang nanang balas dendam, pamatehot si bunuh zolmai. Jadi ise na marhaseang hosana, ikos satia do ibana toktong di bagasan huta hapurusani. Di bagasan huta hapurusani dak tawanan kota maksudnya isito asinggoy. Alani dosa nunga patut jolmai ikko pamateon. Jolma perdosa ikko di pamate, ido patik ni si Musa. Alai dung roh Tuhan Yesus di parade Jehovah do. Anakna Yesus Kristus gabe huta hapurusan dia ka jolma perdosa. Alani ikko Roma jolma perdosa itu Yesus Kristus na parade dirina gabe hapurusan dia ka perdosa. Asa diodihon jala diodingi ibana peimaro ari paruhuman na belgei di ujung ni hasiangan on di akhir zaman salilik di bagasa Kristus si perdosai na so jadi adong lalu tangan tu perdosai jala si perdosai pe ikon satia do di bagasan gonggoman di Yesus Kristus huhut paturehon pangalahona jala na so jadi be ibana mangulahon dosa.
Molo ditinggal hunibana Yesus Kristus, na bolas maibana uhumon manak pamateon ni manangisepe. Asing ni hanguluan na dipadatot Jehovah leonon na tuak kapardusa na mapurus tu Yesus Kristus, dipadatot Jehovah do leonon na inganan hasonangan tu ganop na sida. Adi do, torop do inganan dibagas di damang, outsoi do honok kumatuamu, nalao do au manggara di inganan di hamu. Yohanes 10:2. Nalao do Jesus tu wanwagijang lau parade inganak kasonangan nang haruduan na saliling-liling na diakan na satia manghutun ibana. Paturus Yohanes 10:5-24 ormay 40 do ayat 54. Ngolu banwagijang imanang hidup surgawi dipadatot Yesus Kristus leonon na tu si ihutun ibana jala boy dayon di gadup siyan na sidai di tanoon tarlumobi di surgo. Bayi dai kita ma. Narusama kita isisikut na kasawoy tayo dai ngulu surgawi. Oma di basen sihiri mo ni na porsea. Molo naing saut na pinadaton di Jehovah masa di ngulu na porsea ikot takas do gomos tiopon na sihiri mo non. Paniop na iko lobi gomos yan na maniop ria-ria tiki mabubu ria-ria. Mulu lubang paniopo ni olo do gawe manea tudiri sihiri mo ni songon ria-ria na manea tangan ala lubang paniop na tiki mabubutsa. Tohoro na nidok ni tubay. Maniop sihiri mo di haporsiao ni unang golom ria-ria. Marang nahape sihirimon na itano na balagi di Banua Gijang ya porsiay ko dapon na unang golom ria-ria. Napapaton. Taba ni sihirimot ta nauktarok nakin di hata ha porsiyaw tayi di sipulhod do sihirimon ni rohata. Parjolo may Kristus mulak do sogot tu tanoon lau manguhumi halak na mangudu do na mate. Napaduahon tahirim do adong sa huria na badia huria hatoban ala Kristen akan na badia. Napatuluhon do diasasaan di dosa. Napawapaton do dihatai na mandok mulak mangudu sogot dag ni halak nong mate. Dan lepalimaho do dianggoduan dan sore sudah. Akka sihiri monon. Masa di tanah omai do di Banua Gijang. Macai godang do perjamita menaringot ya kasihiri bot di tanah misalna. Asa gawe mamora, asa gawe naniula. Gawe nang dihazol maon. Asa sehat-sehat. Asa monang maraloho musuh daru mararodongan. Asa pistar-pistar yanakon. Asa sukses usaha, asa sonang daladame negaraon, do ladop yakan asing. Alai habunak karongan, akka sihirimod di portibiodoi, nasobui gabe sao, manang jangkar sauh ni ngulu ni naporsea. Yanggo sao manang jangkar sauh ni naporsea, nama cai tugu, nama baik kita hot di labuan di ngulu ni todita, ima haluaon hatuaon dasya Jehovah inganan hasonangan na pasti dihita di Banua Gijang hanguluan Banua Gijang na boy dayun di tanodo di Banua Gijang dohot na disipulhot di hata porsiat taido nuga tatada manak tatusiahan na didok ngasao atau Indonesia na sauh atau jangkar ni kapal laut ima busi na borat si tutu na boy manusuk bagas tu bagasa dasor ni laut mulu dipatuat siak kapal lauti macai doras tuturu. Jalai mana gabe borotan ni kapali asau nang diau pakagalubang ni laut. Marpuluh meter gadang ni tali ni sawi na dirahutot tu kapali. Mulu gotap tali gabe marisuang do sao na dipatikot tu dasar ni lauti. Mulu Kristus dohot akasihirimun na niwarihon na tuhita do saoi
jala kapali songong go baratta ikut toktong do dak putus tali na manabung hita tu Kristusi. Jadi nang bui tanggal narahut tu hita tali dohot narahut tu Kristus. Anggo Kristus satia do toktong rahut tu ibana tali na tiniup nai. Mulu putus tali maup do hita au pun ni galubag di portibion. Jadi jagawe sutuk tanggal tali ni sawi siya kita songo kapal manang akanak ni dewata. Na balimahon saw ni kapali ulo do masuk tu tanoi sampai 2 meter bagas na. Matsai bagas patik tu dasor ni lauti. Asa tung tugu borotan ni kapali. Saw ni tod di taipe tung matsai bagas do manorusi sahat tu banua gijang nang sahat tu banua tur. Ido uban saw ni tod di tai dak tarokat ni hali suksung manang angin topan. Jaladak tarupat ni galubang tsunami ni laut ni Portibion. Di Portibion saw ni tod di tai ima Jesus Kristus dohot sihirimon na ni warion naing manurusi sahat tu bagasan ribe-ribe na diinganan na sunbadia di bagas jor ni Jehovah. Inganan na horas saheli sa tao boy dimasuki si Tuhan ni Mehalim. Anak go Jesus, alamadim manghuton horong si Melkisedek do Kristusi jalo balga ibana siya madim Melkisedek isa diri. Dohot siya si Tuhan ni Mehalim Jerusalem. Ja ala si Tuhan ni Mehalim na manoktong do Jesus Kristusi. Dakkola persahalian ibana manurusi ribe-ribe. Alai laos di sa ibana do ribe-ribe na mabatas. Inganan na badia tu inganan na sunbadiai. Asa toktong boy jolma tung sunbadia. Masuk tu inganan ni Jehovah na sunbadia si tutu. Malim Melkisedek do si Tuhan ni Malim Jerusalem. Dang tolap ni patupahon na kasihirimon na diwarihod Jehovah di bagasa Jesus Kristus leonon na Tuhan Zolmaon. Holad Jesus na manurusi satu bagasa ribe-ribeido na tolap patupahon do mangaleon haluaon do hatuaon di Hazolmaon. Na tolap mangaleon hanguluan sa liling-liling na tusihut to Jesus. Dapotan haluaon do hatuaon do ganup na persea tu Jesus Kristus jalan na mangulu di bagasa pakirimon na disupahod Jehovah Jesus Kristus to di purbadia leonon na tu ganup na persea. Manoktong do baga-baga ni Jehovah di bagasa Jesus Kristus alani tung nasokit cewa do jolma na satia maniuk baga-bagana matsai gomos rasi rasa mate. Tuatai madok saya berjuma ho rasi rasa mate. Dungi leonokku matuho tuppel haguluani pangkapo 2:10. Amin martangyak kita. Ali Jehovah di wata manami mau lihat ma ala nunga arong huta hapurusan nami imaho Jesus Kristus yoko pami jalan sepedua hami asima roham tiuk mahami gomos asau nak talus sian sao ni ngodu nami imaho ali sepedua jala toktong mahami gomos haul asa mangulu hami di bagasa panugunugum madalani hari-hari ni ngulu nami di tanohon. Tunggalubang dia pe Tuhan na masa di ngulu nami. Say ho mahami. Mangihutok ko, mangului ho. Manang nakopit sa plusia pe mangodam ngulu nami on. Toktong mahodongan nami. Tiup tangan nami gomos unak tersulat di tami. Unang diaup akasahiti hami Tuhan. Alai pasol hotok kami makasahiti do akasi ayo di Portibion tuho ali Jehovah di batama nami di bagasa Jesus Kristus Tuhan nami. Asima rohap tu paki ulaun ni sudi ruas ni hudia pasu-pasu na sila jalu na Tuhan manang di dia pena sila marserak di Portibion. Pos dorohan nami di ho pasik kupomu do tang yang nami na urak tamaon
Dalau luammu hami marhiti Yesus Kristus, si hokop dalam sepedua hami. Amin.